عسلامة ومرحبا بكم في تونيزي اوتو. اليوم جينا لدار ستافيم اوبيل، الشوروم نتاعهم في حي خضرة باش نعملوا تيست درايف نتاع الاوبيل كورسا. الاوبيل كورسا اللي هي فيها 3 فينيسيون. خدينا الفينيسيون ميدل، c'est un moteur 75 chevaux, DIN 5 chevaux fiscaux, on a une boîte manuelle 5 rapports. Donc باش نعملوا la test drive. Let's go. Voilà, donc باش نجربوا l'Opel Corsa, le restylé, facelift. Alors la première impression, بالطبيعة نلقاو شوية l'adrénaline نتاع Peugeot avec le volant هكا, donc la signature PSA bien sûr. Le volume est assez sympathique. On se sent pas à l'étroit, mais alors on a les touches sur le volant, très pratique. Et puis on a un écran tactile. Mais بالنسبة للmotorisation, donc كما قلنا 75 chevaux, 75 زايلة, et حاطين climatiseur. وباقي نحسوا اللي الموتور il est assez nerveux. Donc حاجة sympathique هذه. بالنسبه للباساج دي فيتيس, خاطر كلكم تسالوا فيا على البواطه فيتيس شحواله. دونك الباساج دي فيتيس est très très simple. Le levier il est à portée de main, مش مشكله. voilà, et puis ça passe معناتها j'ai aucun problème. voilà, تنجربوا بعد مارش اريير. نقول لكم بالنسبه للكونفور. alors le confort, déjà, on se sent bien enveloppé. Les sièges, on est tout ce qui est lombaire, donc vraiment on est bien positionné. On voit très bien maintenant. La version AD, c'est une finition, c'est la finition middle. On a 3 finitions qui m'ont l'intro. Donc une finition basique, on va dire, puis elle est le middle, et puis bon, ça m'a la suréquipé. Alors on a il faut les mettre à Stafim, elle a déjà la marque Peugeot, donc elle représente la marque Opel في تونس. هذه السومة في 58,000 في كالك. نعطيكم السوم صحيح والفيش تكنيك نتاعها تلقاوه على سيت tunisiauto.tn. Voilà, donc un test drive, c'est surtout pour il y a 2 choses في les test drive. C'est au niveau de la motorisation, مش حس يجاوب ما يجاوبش موتور. Et puis le confort, est-ce que maintenant, bon, في الكونفور معروفين هما جماعة PSA, donc تبارك الله. Donc ils ont leurs voitures sont très très confortables. نحن في اللاك توا, dans les petites rues, elles passent très très bien, donc voilà. Et puis شوفوا, on est en 3e. Le son est agréable dans le moteur et ça passe facilement. Voilà. Donc pour ce point positif. Alors أنا بالآن قاعد نطلع على sur les bosses que tu fais faire pour tester un petit peu كما قلت لكم les amortisseurs. Mais bon, PSA ما طلعتش الحكاية هذوما. Je pense que c'est au niveau de la marque, c'est ceux qui font les voitures les plus confortables. Voilà, donc aucun problème. Alors là, ما نحسش التكسيرة ولا حاجة. Ça passe. Alors le volant multifonction Sport 3, j'aime les Bosch, sincèrement. Il a un très très bon design. C'est un 3 branches qui m'a chauffé, très pratique. بالنسبة sécurité, on a un airbag conducteur, airbag passager, et puis on a les airbags latéraux au niveau des sièges. Donc bien sécurisé. ديما بالنسبة للsécurité, on a régulateur et limiteur de vitesse. Très pratique qui تشد ثنية.
Alors, بالنسبة ديما في les options تاع sécurité, عندنا حاجة très utile اللي هو l'alerte au sous-gonflage des pneus. Voilà, donc ça c'est très utile aussi وموجودة في l'Opel Corsa. ديما بالنسبة للsécurité, donc équiper l'Opel Corsa de l'ABS, l'ESP ou l'EBD. Donc voilà, les trois options les plus importantes de sécurité موجودين فيها. ونرجعوا للكونفور نتاع الكهرباء, عندنا des jantes 16 pouces tout de même. Plus les dimensions يكبروا et plus au niveau du confort ça devient plus difficile. Et là, bien qu'il y ait des jantes 16 pouces, c'est très joli, mais en même temps on ne ressent pas les secousses. ما نحسوش معناتها الضربات نتاع الحفر اكسترا, ما نحسهمش, نحسهم دوبلاج. كان تو في الكيس مسيب شويه, حبيت ان نصلح الكورسا نشوف شو عندها في الموتور. Donc نطلع facilement 80 100. Et puis le freinage parfait. C'est pas un freinage brusque, voilà, donc freinage assez doux et efficace. Voilà, le moteur يجاوب. باش تنزل برشا باش ديجا توصل 3000 تور مينوت. باهي, دونك كيما قلت لكم انا البواط عجبتني برشا خاطر سانسيرمون سا باس سي فاسيلمون لي فيتيس. وتوا سورتو ثم نحب نجرب مارش اريير. فوالا, دونك شفتوا تاك نرجع نعاود ننزل. اوكي سي تري بيان. بروميير اكسيلون, نعاود نرجع مارش اريير. فوالا, دونك ما عنديش حتى اي اشكاليه, ما سمعتوش حس, ما سمعتوش. Donc voilà, excellente boîte pour moi. Donc هذا هو التست درايف نتاعنا, donc assez sympathique. كما قلت لكم بالنسبه لي انا, moi c'est un B+ pour cette voiture. ما ننساوش اللي au niveau des concurrentes عندنا le Seat Ibiza, et puis on a aussi la nouvelle i20 et puis la Kia Rio GT Line. Mais نتصور اللي معناتها les amoureux de Opel vont adorer ce modèle. Alors بالطبيعة نخلي لكم انا الفيش تكنيك وسومة على السيت tunisiauto.tn. et توا باش نخلي دالي يعطيكم فكرة بالنسبة l'intérieur et l'extérieur de la voiture. Bye. Place where they told you what to chase, told you how to run the race, every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see, cause everybody